Licorice. Fumant dans le cristal, que Bacchus à long flot, partout aille à la ronde éveiller les bons mots. Reine de mes banquets, que Licorice y vienne, que des fleurs de sa tête elle pare la mienne. Pour enivrer mes sens, que le feu de ses yeux s'unisse à la vapeur des vins délicieux. Amis, que ce bonheur soit notre unique étude. Nous en perdrons sitôt la charmante habitude. Hâtons-nous, l'heure fuit. Hâtons-nous de saisir l'instant, le seul instant donné pour le plaisir. Un jour, telle est du sort la reine inexorable, Vénus, qui pour les dieux fit le bonheur durable, à nos cheveux blanchis refusera des fleurs, et le printemps pour nous n'aura plus de couleur. Qu'un sein voluptueux, des lèvres demi-closes, respire près de nous leur haleine de rose. Que Phryné sans réserve abandonne à nos yeux ses charmes secrets, les contours gracieux. Quand l'âge aura sur nous mis sa main flétrissante, que pourra la beauté, quoique toute puissante, vainement exposée à nos regards confus, nos cœurs en la voyant ne palpiteront plus. Il faudra bien qu'armés de la philosophie, oubliant le plaisir alors qu'il nous oublie, la science nous offre un utile secours qui dissipe à l'ennui le reste de nos jours. C'est alors qu'exilé dans mon champêtre asile, de l'antique sagesse admirateur tranquille, du mobile univers interrogeant la voix, j'irai de la nature étudier les lois. Par quelle main sur soi la terre suspendue voit mugir autour d'elle, amphitrite étendue. Quel titan foudroyé respire avec effort des cavernes d'Etna la ruine et la mort. Quel bras guide les cieux, et quel ordre enchaîné, le soleil bienfaisant nous ramène l'année. Quel signe au port lointain arrête l'étranger. Quel autre sur la mer conduit le passager, quand sa patrie absente et longtemps appelée lui fait tenter l'Euripe et les flots de Malais. Et quel, de l'abondance heureux avant-coureur, arme d'un aiguillon la main du laboureur. Cependant jouissons, l'âge nous y convie. Avant de la quitter, il faut user la vie. Le moment d'être sage est voisin du tombeau. Allons, jeune homme, allons, marche, prends ce flambeau, marche, allons. Mène-moi chez ma belle maîtresse, j'ai pour elle aujourd'hui 1000 fois plus d'ivresse. Je veux que des baisers plus doux, plus dévorants, n'aient jamais vers le ciel tourné ses yeux mourants. Qu'il porte ailleurs ses reproches austères, de tristes raisons, ses farouches conseils, et ses sourcils hideux, et ses plaintes amères, de l'orage chagrin lugubre appareil. Licorice, les amours ont un plus doux langage. Jouissons, être heureux, c'est sans doute être sage. Vois les soleils mourir au vaste sein des eaux. Téthys donne la vie à des soleils nouveaux qui mourront dans son sein et renaîtront encore. Pour nous, un autre sort est écrit chez les dieux. Nous n'avons qu'un seul jour, et ce jour précieux s'éteint dans une nuit qui n'aura point d'aurore. Vivons, ma Licorice, elle vient à grands pas, et dès demain peut-être elle nous environne. Profitons du moment que le destin nous donne, ce moment qui s'envole et qui ne revient pas. Vivons, tout nous le dit, vivons, l'heure nous presse. Les roses, dont l'amour part notre jeunesse, seront autant de biens dérobés au trépas.
Je les reconnais et mon cœur se réveille. Ô son, ô douce voix chère à mon oreille, ô Mémuse, c'est vous, vous mon premier amour, vous qui m'avez aimé dès que j'ai vu le jour. Leurs bras, à mon berceau dérobant mon enfance, me portaient sous la grotte où Virgile eut naissance, où j'entendais le bois murmurer et frémir, où leurs yeux dans les fleurs me regardaient dormir. Ingrat, oh de l'amour trop coupable folie, souvent je les outrage et fuis et les oublie, et sitôt que mon cœur est en proie au chagrin, je les vois revenir le front doux et serein. J'étais seul, je mourrais, seul, les choristes absentes, de soupçons inquiets m'agitent et me tourmentent. Je vois tous ces appages, je vois mes dangers. Je la vois livrée à des bras étrangers. Elles viennent, leur voix, leur respect me rassure. Leur chant mélodieux assoupit ma blessure. Je me fuis, je m'oublie, et mes esprits distraits se plaisent à les suivre et retrouvent la paix. Par vous, muse, par vous, franchissant les collines, soit que j'aime l'aspect des campagnes sabines, soit qu'Athile ou Falerne et leur riche coteau, ou l'air de blanc d'Usie et l'azur de ses eaux. Par vous de l'agneau j'admire le rivage, par vous de Tivoli le poétique ombrage, et de Bacchus, assis sous des antres profonds, la nymphe et le satyre écoutant les chansons. Par vous la rêverie errante, vagabonde, livre à vos favoris la nature et le monde. Par vous mon âme, au gré de ses illusions, vole et franchit les temps, les mers, les nations, va vivre en d'autres corps, s'égare, se promène, et tout ce qui lui plaît, car tout est son domaine. Ainsi, bruyante abeille, au retour du matin, je vais changer en miel les délices du temps. Rose, un sein palpitant et ma tombe divine. Frêle la tombe d'oiseaux, de l'or molle étamine, je vais sous d'autres cieux dépouiller d'autres fleurs. Le papillon plus grand offre moins de couleurs, et l'orénoque impur, la floride fertile, admire qu'un oiseau si tendre, si débile, mêle tant d'or, de pourpre, en si riches habits, et pense dans les airs voir nager des rubis. Sur un fleuve, souvent l'éclat de mon plumage fait à quelque Léda souhaiter mon hommage. Souvent, fleuve moi-même, en mes humides bras, je presse mollement des membres délicats, mille fraîches beautés que partout j'environne. Je les tiens, les soulève, et murmure et bouillonne. Mais surtout, Lycoris, protée insidieux, partout autour de toi je veille, j'ai des yeux, partout, sylphe ou zéphyr, invisible et rapide, je te vois. Si ton cœur complaisant et perfide livre à d'autres baiser une infidèle main, je suis là. C'est moi seul dans le transport soudain, agitant tes rideaux, ta porte secrète, par un bruit imprévu t'épouvante et t'arrête. C'est moi, remords jaloux, qui rappelle dans ton cœur mon nom et tes serments et ma juste fureur. Mais périsse le manque satisfait la crainte, périsse la beauté qui m'aime par contrainte, qui voit dans ses serments une pénible loi, et n'a point de plaisir à me garder sa foi. Souvent le malheureux songe à quitter la vie. L'espérance crée de la vivre le convie. Le soldat sous la tente espère, avec la paix, le repos, les chansons,
les danses, les banquets. Gémissant sur le soc, le laboureur d'avance voit ses guérets chargés d'une heureuse abondance. Moi, l'espérance amie est bien loin de mon cœur. Tout se couvre à mes yeux d'un voile de langueur, des jours amers, des nuits plus amères encore. Chaque instant est trempé du fiel qui me dévore, et je trouve partout mon âme et mes douleurs, le nom de Lycoris et la honte et les pleurs. Ingrate Lycoris, afin de recoutumer, avez-vous pu trahir qui vous a tant aimé? Avez-vous pu trouver un passe-temps si doux, à déchirer un cœur qui n'adorait que vous? Ami, pardonnez-lui, que jamais vos injures n'osent lui reprocher ma mort et ses parjures. Je ne veux point pour moi que son cœur soit blessé, ni que pour l'outrager mon nom soit prononcé. Ses amis m'étaient chers, ils aimaient ma présence. Je ne veux qu'être seul. Je les fuis, les offenses, ou bien, en me voyant, chacun avec effroi, balance à me connaître et doute si c'est moi. Est-ce là cet ami, compagnon de leur joie, à de jeunes désirs comme eux toujours en proie, jeune amant des festins, des vers, de la beauté? Ce front pâle et mourant, d'ennui inquiété, est celui d'un vieillard appesanti par l'âge, et qui déjà d'un pied touche au fatal rivage. Sans doute, Lycoris, oui, j'ai fini mon sort, quand tu ne m'aimes plus et souhaites ma mort. Ami, oui, j'ai vécu, ma course est terminée. Chaque heure m'est un jour, chaque jour une année. Les amants malheureux vieillissent en un jour. N'éprouvez jamais les douleurs de l'amour. Elle hâte encore nos fuseaux si rapides. Et, non moins que le temps, la tristesse a des rides. Quoi? Gallus? Quoi? Le sort? Si près de ton berceau? Ouvre tes jeunes pas ce rapide tombeau? Mais hélas, mais quand j'aurai suivi ma destinée, du l'été bienfaisant la rive fortunée, me prépare un asile et des ombrages verts. Là, les danses, les jeux, les suaves concerts, et la fraîche naïade en ces grottes de mousse, s'écoulant sur des fleurs, mélancoliques et douces. Là, jamais la beauté ne pleure ses attraits. Elle aime, elle est constante, elle ne ment jamais. Là, tout choix est heureux, toute ardeur mutuelle, et tout plaisir durable, et tout serment fidèle. Que dis-je? On aime alors sans trouble, et les amants, ignorant le parjure, ignorent les serments. Venez me consoler, aimables héroïnes. Oh l'été, fais-moi voir la retraite divine. Viens me verser la paix et l'oubli de mes maux. Enseveli au fond de tes dormantes eaux, le nom de Lycoris, ma douleur, mes outrages. Un jour peut-être aussi, sous tes riants bocages, Lycoris, quand ses yeux ne verront plus le jour, reviendra tout en pleurs demander mon amour. Me dire que le Styx me la rend plus sincère, qu'à moi seul désormais il aura soin de plaire. Que 100 fois, rappelant notre antique lien, elle a vu que son cœur avait besoin du mien. Lycoris à mes yeux ne sera plus charmante. Pourtant, oh Lycoris, ô trop funeste amante, si tu l'avais voulu, Gallus, plein de sa foi, avec toi voulait vivre et mourir avec toi. Mais ne m'a-t-elle pas juré d'être infidèle?
N'est-ce donc pas moi qu'elle a banni loin d'elle? Mais sa voix intrépide et ses yeux et son front ne se vantaient-ils pas de m'avoir fait affront? C'est donc pour essuyer quelque nouvel outrage, pour l'accabler moi-même et d'insultes et de rage, de prier, le maudire, invoquer le cercueil, que je retourne encore vers son funeste seuil. Errant dans cette nuit turbulente, orageuse, moins que ce triste cœur, noir et tumultueuse. Ce n'était pas ainsi que sans crainte et sans bruit, jadis à la faveur d'une plus belle nuit, invisible, attendue par des baisers de flamme. Oh toi, jeune imprudent que séduit une femme, si ton cœur veut en croire un cœur trop agité, ne courbe point ta tête au joug de la beauté. Terrible tour de ses feuilles méprise ses charmes, vois d'un œil sec et froid ses soupirs et ses larmes. Règne en tyran cruel, aime à la voir souffrir, laisse-la toute seule et transir et mourir. Tous ses soupirs sont faux, ses larmes infidèles, son sourire venimeux, ses caresses mortelles. Ah, si tu connaissais de quelle heure inouïe la perfide enivra ce cœur qu'elle a trahi, de quelle heure ses discours, faut-il qu'il m'en souvienne, me faisaient voir sa vie attachée à la mienne. Avait-elle bien pu vivre et ne m'aimait pas? Combien de fois, de joie expirante en mes bras, faible, exhalant à peine une voix amoureuse. Ah, Dieu, s'écria-t-elle, ah, que je suis heureuse. Combien de fois encore d'une brûlante main, pressant avec fureur ma tête sur son sein, ses cris me rapprochaient des caresses paisibles. Mes baisers, à l'entendre, étaient froids, insensibles. Le feu qui la brûlait ne pouvait m'enflammer, et mon sexe cruel ne savait point aimer. Et moi, fier et confus de son inquiétude, je faisais le procès à mon ingratitude. Je plaignais son amour, et j'accusais le mien. Je haïssais mon cœur si peu digne du sien. Je frissonne. Ah, je sens que je m'approche d'elle. Oui, je la vois, grand Dieu. Cette maison cruelle, que son trouble jamais ne bordèrent mes pas. Mais ce trouble était doux, et je ne mourrais pas. Mais elle n'avait point, sans pitié même feinte, rassasié mon cœur de fiel et d'absinthe. D'affront, aujourd'hui, je la veux accabler. Des véritables pleurs de ses yeux vont couler. Tout ce qu'ont de plus dur l'insulte, la colère. Je veux. Mais essayons plutôt ce que peut faire ce silence indulgent qui semble caresser, qui pardonne et rassure, et plaint sans offenser. Ouais, laissons le dépit et l'injure farouche. Allons, je vais entrer le rire sur la bouche, le front calme et serein. Camille, je veux voir s'il est vrai que la paix soit toute en mon pouvoir. Prends courage, mon cœur. De deux espérances me disent qu'aujourd'hui finiront tes souffrances. Vois ta brillante image à vivre destinée, c'est une immortelle fleur dans mes vers couronnés. L'étranger, dans mes vers contemplant tes attraits, s'informera de toi, de ton nom, de tes traits, et quelle fut enfin celle qui, dans la France, était la Lycoris du Gallus de Byzance. De la reine d'amour, les jeunes favoris demanderont Dieu une autre Lycoris. L'amante inquiétée ou la fidèle épouse te verra dans mes vers et deviendra jalouse. Un enfant d'Apollon, par l'amour excité, fait au ride du temps survivre la beauté.